Telenoticia awe ta djaweps 11 di augustus. Ami ta Angie Dirks y awe ta un dia hopi special y tristo alabes pa nos aki na Telearuba, ya cu nos ta bisa un colega cu nos a traha hopi aña cu nos, esta Albino Tromp, un teoro. Mas aki rato nos lo conta bo mas over di su trayectoria di Albino aki na Telearuba y asina tambe nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Aruba Airport Authority, ata y Minister di Turismo ta yama bon bini na British Airways. Tambe, den suceso, nos tin imagen di un caso di hincamento na Scobiostraat, na Pochiquito. Ademas, nos tin un dedicatorio special na Albino Tromp riba su ultimo dia di trabou na Tele Aruba. Y riba e dia special aki coleganan tabatin un sorpresa cu Albino no a spera. Cuminsa mesora cu nos prome informe. Awe, djesun di augustus, Aruba Airport Authority a anuncia oficialmente pa aña 2023 British Airways lo cuminsa cu nan servicio di dos vuelo pa siman for di aeropuerto London Gatwick Airport. Durante un conferencia di prensa Minister di Turismo Dangui Oduber hunto cu Joan Arends di Aruba Airport Authority ta elabora mas ariba e logro aki. On behalf of the Government of Aruba, the Aruba Tourism Authority and the Aruba Airport Authority, it is our pleasure to welcome you aboard the new flight to a destination in Europe. Get ready and start packing because starting summer of 2023, we will have two direct flights weekly from Aruba to London Gatwick, providing you with even more options to make travel memories and experience new cultures. So, ladies and gentlemen, please prepare to board our new flight connecting Aruba to London with the prestigious United Kingdom national carrier British Airways. Welcome to London. Bon bini British Airways. Bon bini to Aruba. Cu hopi orguyo y placer nos ta anuncia e partnership nobo entre Pais Aruba y British Airways cu e vuelo directo for di London Aruba, algo cu sigur a tuma su tempo y awe nos ta hopi contento cu nos a yega na un acuerdo cu e aerolinea prestigioso aki di Inglatera, e aerolinea di mas grandi, e flagship carrier di Inglatera. Esaki sigur ta un comienso nobo pa nos entre e relacionnan di Pais Aruba y tambe Inglatera. British Airways pa ultimo biaha tawata na Aruba casi 40 aña pasa. Nos por corda ora Concorde a aterisa na Aruba na aña 1985. Esey tawata e ultimo biaha cu un avion di British Airways a aterisa na Aruba. Y dentro di poco, den luna di maart na aña 2023, nos lo bay ricibi e prome avionnan di British Airways tambe aki na Aruba, cual sigur nos ta considera e momento aki sigur uno historico y grandi pa turismo di nos pais. Y esaki ta marca sigur un etapa nobo den tur e exitonan cu pais Aruba a cosecha pa su turismo. Ta cu gran alegria y satisfaccion nos por oficialmente anuncia cu for di zomer 2023, pa ser exacto maart 26, Aruba lo yama bon bini na British Airways cu e servicio di dos vuelo pa siman via Antigua cu un stop for di aeropuerto di London Gatwick. Mi ta kere ta hopi importante, manera cu minister ya caba menciona, tin diferente puntonan cu nos ta hopi orguyoso di dje. Pa di prome, Aruba lo ta e prome destinacion den Caribe Hulandes pa adkeri servicio di British Airways. Esaki sigur ta un accomplishment hopi grandi pa un isla manera Aruba. Y pa prome biaha den historia, Aruba lo tin un vuelo regular pa henter aña. Un logro asina grandi den e mundo di aviacion y turismo no ta pasa di un dia pa otro. E mundo di aviacion en general, manera nos tur sa, ta confrontando retonan grandi pa maneha y acomoda e nivel di demanda pa biaha. Dus atrobe nos ta hopi orguyoso. E manera ku nos a informá un ratu pasá, nos kier a dediká e momento spesial aki na nos kolega Albino Tromp. Awe ta Albino su último dia di trabou aki na Telaruba. Na ki momento ku topa ku un fayo tékniko na Telaruba, e promé persona ku ta yama ta señor Albino. Su eksperensia tékniko ta uno amplio i kualkier fayo pa Albino semper tin un solushon. Un trahadó ehemplar ku sigur a laga un stèmpel atras na Telaruba. Albino Tromp, un persona ku a dediká un total di 47 aña aki na Telaruba i sigur hopi kerí pa su koleganan. Durante añanan a eksperensiá hopi kambio i desaroyo, espeshalmente den e parti tékniko, ku ta wòrdu influensiá fuertemente pa teknologia. Nos di Telenotisia a hasi un entrevista ku Albino pa e konta nos un tiki tokante desaroyonan ku su persona a eksperensiá aki na Telaruba ku enfoke riba e parti tékniko di e kompania. M'a kumsa ku ATM na aña na aña 75, ku 20 aña m'a kumsa traha na Telaruba. M'a kumsa komo tempu ya nan ta yama e kaminda mi ta traha shading. No VTR operator tampoko, film operator, pasobra e tempu ya ègt Telaruba tabata drai den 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 film. Despues tempu el a bira Telaruba NV i Despues di 2004 Seter a tum'é over i nan e ora nos a kumsa bai mas den digitalis den digital ke men ku ku nos a usa kumsa traha mas file based ku loke nos ta kustumá kuné. Durante su añanan na Telaruba, Albino a eksperensiá e desaroyo ekstenso di teknologia. Albino ta konta un poko tokante e fasilidat ku teknologia a trese na Telaruba durante añanan. Eksperensia ta Hopi, mi ta kere e ta tuma basta largu pa konta, pero nos ta purba hasi e kòrtiku. E eksperensia ta ku promé nan a tur kos ta hopi manual. Djis kohe un simpel kamera e no tin zoom. Un kamera ku bo ta drei lens pa bo bai serka òf afó. Tur tempu awor aki un kamera tin zoom, e tin focus, e tin tur kos riba dje. Ke men promé ya nos ta usa tape. Ke men mester hinka un un tape den un machine y e ta kore y awor aki ta computer ke men file bo ta play y e ta e ta bai den aire ke men e experiencia ta ku kosnan bira mas facil pa hasi ku promenan. Komo manager di departamento tékniko na Telaruba, Albino Tromp sigur a atkerí hopi konosementu den e mundu di televishon i ta laga un konseho di balor atras. Un konseho ta ku teknologia ta kambia hopi hopi lihe i dor ke ta kambia hopi lihe sigui tene bo mes al tanto di kambionan ku tin riba riba mundialmente. Nan lo ta yuda bo masha hopi mes. Lesa un buki over di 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 awor ke un buki awor ke nos ta papia di e-book nan ta na na Telefon, pero lesa bukinan, buska informashonnan tokante e topiko ku bo ta bo ta interesá den djele. I nos ta bolbe ku suseso ku un kaso di hinkamentu den oranan di atardi. Ademas, Albino Tromp a haya un sorpresa di su koleganan den su ofisina aki na Telaruba. Nos ta bek mesora. Multitasking is a part of my everyday life. Making calls and having data everywhere is a must. So that's why I choose my hybrid mobile plan, starting at only 54 florins per month. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. Den nos segmento di suceso awe den oran di atardi unidadnan a presenta na Scobillostraat pa un caso di hincamento. Nos reportero di suceso Wilfred van der Biezen tin tur e detayenan. Djaweps atardi den oranan di sinku ora i kuarenta polis a keda dirigí ku máksimo urgensia den e área di Scobillostraat. Debí ku lo mester tin un hòmber ku arma blanku den man purbando di hinka un otro persona. Mesora vários unidat di San Nicolas a presentá na un kas konosí pa hustisia situá na Scobillostraat. Aki a bin enkontrá ku e sospechoso i mesora a detené. Miéntras e detenshon na Scobillostraat tabata tumando lugá, pariba di rotonde di Pos Chikito, A encontra cu e victima cu un herida basta serio na su cachete. Polis y dos unidad di ambulance a presenta mesora n'e sitio y aki paramediconan a stabilisa y a transporte pa hospital cu maximo urgencia pa asina haya tratamento medico avansa. E homber deteni a keda transporta pa warda di polis. Tambe a pidi pa Departamento Forensico y Tecnico di Polis presenta na e cas situa na Scobillostraat pa asina tuma e arma blanco den beslag y pone como evidencia den e caso aki. Ami ta Wilfred van der Biesen pa Telenoticia. Y como awe ta e ultimo dia di trabao di Albino, nos coleganan di Albino a duna un sorpresa di su despedida. A decora Albino su oficina cu slingers, blas, borchinan di Happy Retirement, emojinan cu ta yora y hopi mas. Ta smile Albino so tabata smile. Y ora nos bolbe nos tin un dedicatorio special pa Albino Tromp, un trahador ehemplar cu awe ta baha cu pensioen. Nos ta bolbe cu mas un djis. Changing styles to me means everything. I put my hair through a lot, so I need my conditioner to work just as hard as I do. Playing with my style is such a freeing feeling. I always love to have a really big, wild, beautiful hair. My curls are defined by me, and no one can tell me otherwise. Nutrient rich conditioners for healthier and faster styling. Can your conditioner do this? Televidente, danki pa keda ku nos i asina nos ta pasa pa un segmento hopi spesial pa tur esnan ku ta laborá aki na Telearuba. Manera nos a bisa un rato pasá, awe ta e último dia di nos kolega Albino Benito Tromp. Despues di 47 aña laborando fielmente na nos planta nashonal Telearuba den diferente posishonnan den e kompania, awendia ta okupá e posishon di hefe di departamento tékniko pa vários aña kaba. Albino a hasi un eskohensa pa baha ku penshun I sigur esaki ta uno bon meresí. Mester bisa ku hopi kolega no kier pa Albino bai, ya ku ta konsiderá Albino un bon mentor, super bon kolega ku hopi pero hopi pasenshi, semper kalmo, un eksperto den su trabou i semper, semper kla pa yuda. Un kos si ta e realidat, nos tur aki na Telaruba di un manera òf otro ta konektá ku Albino. Nos tur lo haya su falta masha hopi mes. Telenotisia a aserká algun eks kolega i famia di Albino pa asina konosé su persona un tiki mas di serka, komo koleganan di Telaruba komo tambe su bida na kas huntu ku su famia. Albino, enjoy it, nos lo haya bo falta. For di VTR operator, cameraman, editor pa técnico, nos tur aki na Telearuba ta considera Albino un trahador multifacético cu un experticio técnico inigualabel. Cualkier problema tecnico, nos tur por confia cu Albino tin un solucion. Telenoticia a bishita varios ex colega y famia y nan ta corda Albino di e manera aki. Aunke trabou sa ta pisá i eksigí ku mester ta disponibel pa kualkier fayo tékniko ku por pasa den Telaruba òf durante un live, Albino semper tabata tei. Den un rato Albino tei kaba na Telaruba pa chèk e problema. Pero den su mente e sa ku semper su famia tabata tei i ta pará 100% su tras. Famia y ex coleganan tin e mihor deseonan pa Albino. Awor, laga nos cambia rumbo un rato. Loke nos yu na Telaruba sigur no tabata sa, cu Albino tin un scol. Sí, un scol di. Di parti di Telaruba. Nos ta deseá Albino hopi forsa i despues di 47 aña laborando den e kompania, Albino por tuma un bon deskanso, sali piska, disfrutá di e famia i sigur disfrutá di un penshon bon meresí. Hopi éksito Albino i danki pa tur e añanan ku Albino a dediká na Aruba su planta nashonal, Tele Aruba. Mai dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bati un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi punta kabes. Stellares Casino, e casino mas grandi di Aruba, ta invita bo pa ta parti di e experiencia unico di hunga gana for di unda cu bo ta, cu chens di gana progresivo den tur wega hungando bingo. Hunga na Stellares Casino y acumula carchi di bingo gratis. Of simplemente scan aki pa order bo bingo online y lo bo ricibi bo carchi instantaneamente. Hunga unda cu bo por ta, paso ganador ta garantisa. Tur djaranson, djabierne y djadomingo ta dia di bingo cu Stellares Casino. Felis anochi televidente, nos ta den un telenoticia inusual awe Jenny Rey. Felis anochi na bo persona. Felis anochi Andrew. Televidente nos ta aki mes na Sabana Libre pasobra manera bosnan por a tuma nota, awe nos ta despidiendo di nos colega Albino Tromp cu ta bay cu un pensioen bon mereci. Anto e crew di Telaruba Telenoticia a dicidi di trece nos te kinan. Live. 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 Algo cu masha poco biaha, Aldrich a dicidi di saca nos for di studio y el a trece nos den e sala. Den e sala di Albino Tromp. Sala di Albino Tromp. Dus n'e momentonan aki, Albino ta bezig ta mirando na television, dus nos ta pidié pa Bin serka nos aki nan mes den sala pasobra nos ta sper'é. Awor nos ta sper'é. Asina mes. Televidente no ta tin ningun idea ku nos lo ta aki nanan den su propio sala. Desde e momentonan aki e ta saliendo for di su kamber pa asina bin enkontrá nos kinan komo sorpresa pa asina nos por hasi un bunita despedida pa loke ta Albino tur su añanan di servisio ke tabata tin serka nos na Telaruba. Ban tende ki zundra nos ta bai haya prome ku nos inisiá ke entrevista aki, pasobra nos huntu ku nos, nos tin famia kompleto tambe ki nan mes na Sabana Liber. Famia kompleto a prepará ful e sala pa nos. Segun mi a komprondé Albino no tabata sa nada tampoko. Niun idea di loke ta bai pasa awe. Asina ki. Esta nan ta mira den pantaya, ta biniendo. Albino ta ganando bini aki serka nos. Dus. Albino, feliz Para me mei sekan. Me mei Albino na me mei. Feliz anochi Albino. Bos ver esaki no? Como jefe técnico, bo sa cu nos a prepara algo técnicamente den bo cas? No, no, nada. Mama ta drumi trempan. Cu baby, cu baby den brasa. Awor wa wa Aldrich ta cuminda bo e e e. Un rato Ah, mi ta pasa. yami. Correcto. Un rato pasa Albino ta ta yamando Aldrich. Ah, sí, pa bisa ke cos e e entrevista ta sali sin stem. Anto Aldrich mester a dal un careda core bai den mondi pa contesta e yamada. Pues awor televidente, awor boso sa cu nos ta kina mesa ca nos colega Albino. Albino, conta nos un poco pasobra nos tur ta ansioso pa sa un tiki mas. Esey ta Manolo, no? Manolo tambe ta ey. Manolo tambe ta ey. Dus djis, djis pa bo sa, nos tin full un crew kinan presente televidente, nos tin e crew di Telenoticia completo akinan, famia completo. Master Control ta bay bin dentro di rato akinan tambe cerca di nos. Pero mas cu claro nos tin director tambe di Telaruba hunto cu nos. Bo no a sper'é, no? Bo no a sper'é. Mi no sa, no sa. Nos, conta nos un poco, prome dia di trabou, aña diesnuebe setenta i sinku, awe, binti 22, e ultimo dia. Kico ta e sentimentonan? Bo mes sa, e sentimentonan ta, nan ta mixto. Pa despues di 47 aña stop di traha y bai busca otro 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 manera nos ta bisa otro oportunidadnan esey ke men e ta tog tin su su feelingnan poco fastioso y no ta no ta no ta facil tin biaha mi ta puro wanta e feelingnan pero tog tin biaha na ta yega un momento ke ta sali. E prome tarea ku Albino haya ta wak pa e yu si, pa e nieta. Aha, esei. E, e, si, ma, ma e, e, e chikito pa nan bai wak pa nan kita mi atenshon dje bidena pa mi. Nan a logra? Aha, si, nan a logra. Nan a logra? Esei nan ta hari, nan ta, nan ta purba tene mi tur manera i adenen i ami no a catch e, e bakiko. Pero e ta, e ta bon planea. Albino, den e 47 añanan aki ku a traha ku Tele Aruba, Albino por konta nos kiko tur Albino a hasi den e 47 añanan aki? Den e 47 aña akinan mi a pasa diferente departamento, ke mi no a traha departamento técnico so, mi a pasa den diferente departamentonan manera di produkshon, mi a traha un tempu den produkshon, mi a traha editor, editor mi a traha basta tempu. M'a tuma m'a traha waarnemer tambe director na Telaruba ora Demeter ta tin problema cu su salud. M'a keda un temporada como waarnemer y despues di kinan m'a cuminsa bek cu Seiter como como master operator pero despues di un par di tempo cu mi ta como master operator m'a bira hefe di master control y y departamento tecnico. Aw Albino, mi ta comprende cu Albino a cuminsa, si mi no ta equivoca cu Aldrich a menciona nos, ta di un di november diesnuebe setenta i sinku. E ta el Aruba. Aha, si, un di november diesnuebe setenta i sinku. Y Albino a experiencia tanto e Telaruba di antes como e Telaruba mas nobo. Mas nobo. Moderno. Moderno. Si. Cambionan cu tur cos ta mas computer. Sigur cu si e cambionan, no? Aha, cambio grandi. Camara cu tin, awor aki camara cu nan ta zoom in y camara cu nan ta drei. Lens pa nan pa nan haya un shot mas serka di bo of no. Kon e feeling ta di e kambio aki durante tur e añanan? Aña 75 ami ku Jenny Rey televidente nos ta nos no ta tei mes. Aña 75 bin ariba ta bastante aña despues pa kambia den e mundo digital. Den e mundo di analog kon esaki mes tabata pasobra ora Albino yega ya Telaruba kambia pa koló? Ora mi a yega segun ami Telaruba no ta koló ainda. Pasobra nos no a cuminsa busca equiponan na color, e equipo cu ta tin ta black and white, por ta mi ta bruha, e nan ta basta tempo pasa, pero pa mi no ta ta na color. Cu mi ta kere despues nan ta mi a wak riba e historia skibi shete tres, pero ami a cuminsa na shete cinco, mi ta kere color bin na shete cinco ora nan busca e zender, e zender no, despues di shete cinco nan busca zender cu ta echt pa color. Pero e nan tin un manera un un confusion pa mento cu si ta 73 of mas despues. E cambio di mundo di antena pa e mundo di waya, digital, tur esakinan, con esey mester bay e tempo ey? E tempo ya echt di esa manera si nos ke haci un transmision nos ta busca brandweer pa hisa e microwave cu ta cu ta un un cos basta pisa. Ke mene ta basta pisa, pasobra e ta traha ku buizen i hopi transformer den dje, ta basta piska pa kore un waya basta diki bin abou pa un otro parti pisa. Awor aki awor aki ta masha lihé mes ku bo ta nan tin e TV pack mi ta yam'ele ku tin sim card den djele i nan nos ta kla pa bai on. I kesei mes nos ta on awor aki. Si, si. Kesei mes nos ta on awor aki. Nos tin nos tin. Esei ke mene ta un diferensia hopi grandi ku e Microwave nan ku ta masha grandi, masha masha pisa mes pa bo instalá nan te awor aki komo pa kana ku un TV pek. I ku nos tròk ku Manolo ta djis primi un boton, te antena ta sali bai laira. Tambe, si. Fácil fácil awor. Fácil fácil. Tempo ya nos mester subi sero. Yamanota ta un di nan ku nos ta subi basta bia. Oh wow. Kon kon a kombiná e bida familiar ku e bida profeshonal di Telaruba? So nos tur ku ta traha na Telaruba sa ku esaki no ta un bida muchu fácil i no ta un bida di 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 famia tampoko. So bo ta hopi ora for di kas. Kon a kombiná esaki durante ful e 47 aña aki laborando pa Telaruba? Mi ta kere mi señora konosé mi den e mundo ku di televishon. Mi ta kere el a adaptá su mesnan ku tin biaha ku mi no ta na kas. Pero e no ta ta bai fácil tin biaha. Na promé na promé nan ora mi a kuminsá tòg tabatin un tiki diferensia di opinion si mi a traha keda traha poko largu si òf no. Pero Na un cierto momento nos a cuminá y y costumbrá cu esey ta e e trabou cu ami tin cu mi ta haciendo y cu mi ta gusta haci. Y Albino den e 47 añanan aki nos ta sigur ta tin masha hopi experiencianan, lesnan cu por a siña. Por conta nos un, kisea un cu tabata pa Albino uno echt di importancia. Un experiencia cu ta ta hopi importante. Esei ta hopi, ta hopi experiencia mi ta tin, pa mi djis saka un hopi importante. E prome ku ta bini ami na su mente. Mi ta kere e e cambio ku a tuma luga ora nan a ora kompanianan a termina e e e partinan e parti kaminda ku nos ta pertenese bou bou gobierno nos ta bai kai direct bou Ceder ta tuma un cambio Basta grandi y mi haya coleganan echt nobo ke men mi a termina cu coleganan bieu cu mi ta aprecia hopi cu mi a siña hopi cu nan di repente mi ta haya coleganan mas yong pa pa traha cu nan toch e ta un cambio cu mi ta bisa ta ta importante mi ta purba di siña tur loke cu mi a trece over bek pa e e e esunnan nobo cu ta ta tin. Biniendo dje Telaruba bieu cu mi mesun persona conoce e actitud dje coleganan di e Telaruba Di promé ke esun djawo ta ful diferente kon e kon esei mes a e aktitut sigur ta diferente. Sí, e manera ta bisa ya nos no papia hopi di dje pero ya pero mi ta kere ku ku den mundu di televishonnan mi ta kere di esun bieunan ta den mundu di televishon tin mesun pashon ku esunnan nobo ku mas drenta kuné nan pashon tambe ta pa trese tur dia televishon na kas di di e televidente. Ke mi lo mi no ta wak muchu diferensia, solamente tin pensamentonan mas yòn i pensamentonan mas hoben awor aki, pero ègt kambio pasobra tur dos ta traha ku mesun pashon, pashon ora nos ta transmití algu òf ora nos ta tin un produkshon pa ehekutá. E bida di tata, welo? Esei e ta bayendo, mi tin cuatro yiu di mi mes, of cinco pa mi no rabia, pero nos a cri'e ta ta parti di famia y awor aki tin dos chikito mas cu nos ta nos ta cu ta crece cu nos. Si nan por pasa hunto cu nos, pasa sikiera un rato hunto cu nos toch patras, join nos un rato, e yiunan como tambe e señora. Laga nan yega huntu ku nos pa nan tambe sa ken ta yu di Albino, no? Sí, sí, pa nan por konosé e famia, e kasá, e yunan, e nieto, un nieto chikito, chikito mi a wak ku Albino ta take care di dje. Kon e nòmbernan ta, Albino? Kon e nòmbernan ta? Dje yunan despues? Dje yu, Alberto, Albert, Aldrick, Liliana, Mimi, nos yama e Mimi. Baby ta hopi chikito. Chikito chikito, si. Pasa, pasa mas cerca, si. Aki ta un nan, Leo, Leonardo. E casá di Albino. Ta join us. Ya nos ta un rato asina televidente, nos ta, nos ta bezig Un ta grupo pidiendo. grandi tin aki nan, nan televidentenan, ta famia completo. E famia completo di Albino ta ekinan. Un grupo grandi, no ta ami cu Andrew so, ta un grupo famia basta Y tras di camera tambe nos grandi tin hopi hende. cu ta join nos awe nochi. Awoki famia completo ta hunto cu Albino. Kico kico ta e planesnan pa pensioen? Pasobra mañan ocho ora y mainta no ta bay ta mesun cos mas. No, mi ta kere, mi ta kere, mi ta kere e tempo ta bay bira mas dedica un poco mas na nan cu ora mi ta ta trahando cu E tempu ta un poko mas kòrtiku, esei ke men ku manera nan ta bisa nan m'a wak e joke a skol i koneu. Esei tabata un dje preguntanan ku nan a bisa mi puntra, un tiki di skol di koneu, nan a bisa mi puntra esei. So tur e chikitunan ku a kos a krese serka mi òf a drumi riba mi pechu ora nan tabata kresié. Ke ma awe skol ta habri bek? E skol ta habri bek, si. Dus mañan shete ora i mei skol ta ofisialmente habri. Awo Albino un pregunta, pa pa nos, pa e restonan ku ainda tin hopi añas mas pa bai, ki konseho nos por haña? Konseho, ami ta bisa respet, respet ta un palabra pa mi ku eigenlijk mi ta bisa si bo duna respet lo bo ta haña respet bek i i purba Purba sigui e e avance di tecnologia. Tecnologia ta cambia asina lihe, asina lihe, si bo no sigui bo ta keda atras. Mas ku klaro, Albino, un dje personanan ku tambe a bin ta traha ku nos hopi aña, ku Albino tambe, ku mi mesun persona tambe hopi aña, pero Albino konosé un eternidat, un por bisa kaba, ku ta e anchor ku normalmente ta huntu ku nos na Telenoticia, ku ta Ivo Yanes. Ivo Yanes tambe por ta presente awe, pero El a disdi di laga un mensahe si ayer anochi despues di noticia el a grab'é pa ta sigur cu Albino no por wak esaki. Dus, no e momentonan aki televidente nos ta pasa pa loke ta e mensahe cu Ivo a laga pa nos colega Albino Tromp. Albino Tromp, awe un dia importante pa bo y bo famia. Despues di 47 aña di dedica bo bida practicamente na e planta nacional aki Telearuba, a yega e momento pa bo baha cu un pension bon mereci. A toca na ami pa asina ki felicita bo awe riba un dia asina importante. E momento aki mi ta corda cu diesshete aña mi a drenta porta di Telearuba Canal 13 y un di e prome caranan cu mi a topa ta di Albino Tromp. Bo mes por imagina bo ta cuanto aña pasa. Cu diesshete aña yong, yen di miedo y bo ta topa un persona manera Albino Tromp cu tin un conocemento tecnico asina amplio. Albino práktikamente por sera su wowo i dirigí tur e aparatonan ku tin aki den den Telearuba. Pa hopi ku kisas no sa un tiki di funshon di Albino, Albino ta hefe di Master Control i e parti tékniko. Kiko ta Master Control di Telearuba? Práktikamente si nos por kompar'é ku un kurpa humano ta e kurason. Albino ta e hefe di e kurason aki na Telearuba. Hopi biaha bo ta tende ban yama Albino, Chèk ku Albino. Asina importante Albino ta pa e planta di telebishon aki, no solamente awo, for di 47 aña pasá ku el a drenta e portanan aki pa promé biaha i awe A yega e momento ku e tin ku dispidí di su di dos amor. Mi ta imaginá ku e promé amor ta su kasá i su famia i su di dos amor ta Telaruba. Ke men no ta un momento fásil pa Albino tampoko, ni pa nos komo kolega. Albino ta un persona, manera ku mi a bisa kaba, super inteligente i sa bon bon su trabou. Un ehèmpel chikito, resientemente tabata na Hulanda ta transmitiendo diripiente mi señal ku ta bin Aruba a kai afó. Sa yama Albino i Albino for di Aruba a bisa mi, Primi aki, mishi aki, hasi esaki i por arte de magia e señal a bin bèk. Kiko mi ke bisa bo ku esaki, televidente? Ku Albino ta un persona super inteligente i ku konosé tur e aparatonan aki den. Albino mi tin sigur ku e telefon na kas ei lo bai ring un par i bia ainda den bo penshon pa koleganan aki den ku lo puntra bo, Albino, esaki, Albino, esaya. Asina importante Albino ta pa e plata di telebishon aki. Albino, awe nochi mi ke a desea bo un felis penshon pa bo gosa di dje, bo meresé. Nos lo haya bo falta sigur komo kolega, un persona trankilo i mi tin sigur tur mi koleganan ta di akuerdo ku lokual ku mi ta bai bisa siguientemente. Ami no a wak Albino rabia aki den Telaruba di tur e añanan ku mi konosé. Mi no ta traha ocho ora kuné, pero e ratonan ku nos a Interact cu otro, ami nunca wak Albino rabia den reunion, un persona hopi keto, hopi carismatico. Apart di un bon colega, e ta un bon hende, su curason ta bon. Anto esey ta haci cu nos lo bay haya su falta sigur y mi tin sigur cu Albino tambe lo haya nos falta. Albino, den nomber di nos tur aki na Telaruba, coleganan di awo. y coleganan di Prome, nos kier a desea bo un feliz pension, goza di dje, celebra bo bida y disfruta di bo pension bon mereci. Den nomber di gerencia, staf y personal y muy especialmente nos televidentenan cu hopi biaha no ta wak personanan Manera Albino ku ta tras di kortina, hopi bia bo ta wak ami, otro presentadornan, pero tin personanan importante tras di kortina ku ta pone nos komo presentador lusi bon. Ta pone nos ku ora ku tin un fayo tékniko, ora ku un señal ta drenta, ora ku algu no ta bai bon, un aparato ku tin ku wòrdu drechá, ta Albino su departamento ta esun enkargá pa esei. Ta p'esei un persona manera Albino awenochi meresé tur e honor i tur lokual ku mi koleganan i gerensia di Telaruba ta dun'é, pasobra e ta un persona importante pa nos aki na Telaruba. Albino, nos stima bo masha hopi mes i mi sa ku bo tambe stima nos. Nos lo haya bo falta i ta deseá bo un felis penshon. Na bo famia, na bo kasá, bo yunan, bo nietonan mester ta orguyoso di tin un tata, un opa manera Albino Tromp. Apart di un bon kolega, ta un bon hende. Anto esei ta importante. Albino, masha, masha danki. Un felis penshon. I asina mes, manera boso nan a tende, Ivo a bis'é, Bon kla, nos ta bai yama algun biaha ainda, Alvina. Nos, na nos tene Michael ri, nos, nos ta bai yama algun biaha mas, esei ta sigur. Esei ta sigur, si. Desde mañan por ta ku ta djabièrnè nos ta disidí di laga Alvina un rato trankil, pero djaluna bai dilanti, mi ta sigur ya kaba Manolo tin sierto preguntanan pa, pa, pa ora tin mester di Albino. Si, mi ta kere ku si, ku nan ta bai yama, esei ta sin duda. I mi tambe tòg ta bai keda un par di dia pa mi draha algun kos over ainda pa pa Render, esei ke mi tòg nan ta wak mi un rato edena. Pero mi a bisa nan no komo hefe mas, komo un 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 persona ku ta draha over e trabounan. Si nan tin algu, bai saka Render. Mi ker a bisa algu, Ivo a bisa ku e ta e ta e ta stima mi, mi tambe ta stima tur mi koleganan. Masha hopi mes ku mi ta kontento ku mi a traha ku tur hendenan ku mi a traha i siña hopi di. Si, si. Manera nan menshoná e e wowo ta pika. E ta, mi ta want'el. Awor, awor aki pa nos yega na final, mi ke yama tòg si nos por haya direktor di Telaruba huntu ku nos un rato. E koleganan tambe ku t'ei presente aki huntu ku nos, kual ta e team di Telenotisia. Caminda cu manera Ivo ta menciona Jenny Rey ta hopi biaha bo ta wak e presentadornan dilanti e pantaya. Den e ocasion aki nos tin hopi persona cu ta tras di pantaya. Pa nos por luci bon manera Ivo ta bisa ta full un team tin nos tras. Anto den e ocasion aki nos ta bay laga bo ser reconoci cu e team Ku a brainstorm, Albino? Ta nan tambe a, ta nan a brainstorm e koki? Ami ta djis ehekutá, Jenny Rey tambe ta djis ehekutá, nos ta djis sigui ordo di nos producer. Mir'é bon. Den momentonan aki mi no sa si nos por pasa palabra un rato pa director di Telaruba Giovanni Kock, mas ku klaro. Sí, bon nochi. Nos ta Contento di por ta kinan cu Albino awe nochi. Un momento dificil pa nos tur, tanto pa Albino como pa nos. Y nos tabata sa si nos haci den studio, e chance tabata grandi cu Albino lo no a show up. Wanneer Albino bisa semper, mi no a worde contrata pa ta artista, tecnico mi ta. Pues e ora si, como bisa, si cero no ta bin seca bo, anos a bay seca dje, no? Dus, Move shel y tera pa nos. Move shel y tera, si. Albino, den nomber di tur e koleganan, especialmente tambe Rona i staf i personal di Telearuba, nos ta desea Albino un penshun bon mereci. Gosa hopi di famia, famia semper ta na halto di Albino su lista, tur ora nos papia, pa di biaha ku nos papia semper ta over di su yunan, su nietonan i su famia i mi ta kere nan ta bai haya hopi atenshon Awor ku Albino tin un tiki mas tempu. Danki pa tur e añanan di servisio. No tabata tabata añanan di hopi kambio. Nos Albino a mak mei. Tur e kambio di teknologia ku nos tin te awor aki, a implementá un kantidat di nan, responsabel pa esei. Dus den nòmber di nos Albino un biaha mas hopi danki pa e añanan di servisio. Albino ta yòn ainda, dus ainda tin hopi aña mas pa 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 dediká na awor na famia i kisas buska un hòbi aserka. Bo a hopi tereno Albino, bo a por ta pa kumsa planta. Promé ku promé ku sera Giovanni, Aldrich nunca ta papia awor nos ta nos ta awe ta pone on the spot. Mi papia si. Bo palabranan pa Albino Aldrich como producer y hefe di noticia. Si, dus e ta ta un un reto pa mi pa mi bisa ok con nos bai esaki pasobra mi a traha cu Albino desde 2016 mi conoce Albino y mi a punta rond mi di ok pasobra Albino no ta papia ni cu mi bis'e pa e bin e no ta bai. CPD ora Leo a bira wam Leo di wel nos ta bai anto. Nos ta bai su cas. Imagina e ta los e cacho no pero Pero e cacho ta bon mara y mi lente mi ta mara cacho. Kico mi haci di cacho? Pero Albino den telenoticia pasa cu varios cambio tambe y no ta awor ke pasa varios door un noticiero completamente nobo y Albino ta tey pa dirigi henter e loke ta e parti tecnico. Hunto cu e team chikito y un team nobo y e ta ta gewoon Albino a haci tur e trabou facil. Vooral cu e sistema nobo y e nan ta loke cu nos a bay hopi mas dilanti pa loke ta traha e noticiero hopi mas facil, hopi mas facil y hopi mas pa e bai mas dinámiko tambe. Dus Albino hopi danki i pa mi bisa Albino di kurason di parti di nos tur tambe e team kompleto di Telenotisia i plus Telearuba ku Albino gosa hopi di e penshon aki. Pasobra e ta Albino meresé ègt ègt un bon deskanso banda di famia masha bunita mes asina ta ku Un baby tambe, Albino, nos a hay un potret cu nos a wak. Mas trempan nos hay un potret. Emilene tabata ta meses meses de con Albino ta drumi cu e baby asina ta. M'a mand'é pa tur hende wak. Nos ta on, nos ta on. Awenochi, awenochi Albino ta cumpli un aña mas di bida tambe. No. Mañan, mañan, ke men awenochi djesor. Djesor. Djesor djanochi ta cumpli un aña mas di bida, des double celebration, berdad? Double celebration. Asina mes. Palabra final mas ku klaro, Jenny tin algun palabra pa Asina Albino? mes, manera nos a menshoná ta 47 aña. 47, si. Varios aña, hopi trabou duro, e ta un penshun berdaderamente meresí, Albino. Nos ta deseá bo tur klase di éksito, awor ku e hòbinan nobo ku e Skol di Koneu. Skol di Koneu, Skol di Koneu. Último. Piskamento. Último palabranan, Albino. Mi kier, mi no verwagt esaki, to ta un sorpresa. Un sorpresa basta grandi, pero lo mi ta agradeci tur tur un cu ta presente y mi ta contento di a traha y lo elabora cu cu tur di bosonan aki den, ta un team tremendo y lo mi ta bay haya falta, mi ta purba tene mi emocionnan, lo mi ta no purba pa no saca nan, pero lo mi haya hopi hopi falta, si. Masha danki Elvino. Y asina tambe televidente, esaki tabata un telenoticia special Caminda cu nos a bin te aki den bario di di Sabana Liber, right? Sabana Liber, den e districto di Nort, pa asina bin sorpresa Albino. Nos hefe tecnico no tata ni sa kico su tecnico ta haciendo. Entonces, Manolo, hopi danki tambe pa e esfuerzo. Master control tambe. Despues di seis or mi no mester sa mas tampoco. Despues di seis or, en berdad. Pues, televidente, asina tambe nos ta yega na final di un otro Telenoticia di parti di nos staf y personal y gerencia di Telaruba. Nos ke gradici Albino pa tur e añanan laborando hunto cu nos. Sigur, un pensioen bon mereci. Y awoki, desde awo cu nos cera e transmision aki, nos ta bisa Albino feliz anochi. Y awo oficialmente. Nos no mag di cansa bo mucho hopi mas. No, semper ta welcome a bisa. Pero no como trahador, como amistad e ora. Pues televidente, den nomber di nos tur, masha danki y pasa feliz anochi. Feliz anochi. Danki.